Tsav tsev. Tsav tsev, tsav tsev coob kawg nkaus. Hnub no tau lub tsev chaij qhov npaj tsa xwb. Tsev tsa, tsis yog tsev lag cuam, tsev tsa. Tau zoo nkauj kawg, ib plag peb saib, ib plag peb mus saib puab tau zoo nkauj li thiab. Kuj muaj neeg muag zaub hab, yuav zaub ua su. Kwv tij neej tsa coob yuav tsum yuav zaub os. Ob no los faj los tuaj. Puav ib tog thiab, puav ib tog thiab. Puav, ntshai kawg a. Nrov qig qig. Mus zus tiav yem no cia li nyam tawm nyam nqa. Hauv thooj hauv plawv vas saj os. Av saj. Thooj hauv plawv vas saj thooj nqa os. Yuav txav no tod nqaim xwb. Nqaim txav no tod. Los xyem dav. Xyem dav no lauj. Cov niam tsev ntawd yog cov ua zaub. Tau tau los. Cov txiv cov niam tsev ua mov ua zaub rau cov txiv tsev, los sis cov txiv neej noj ib sob tav su no na. Los ib los tom ntiv ntiv sab sab. Los txaaj tom na. Tsis los txaaj, txaaj kho.